Sinn um on the way. A bei eiser Mega Session hei um Balota Airstrip. Mir hänken nach ëmmer am Flickegebai, well de Jeff säin Aarsch net beweegt kritt. Jo, wou ass elo déi. Oh, hei hannen läit en Hond ënnert fir dech, Tom. Komm, gëff Gas. Al deng Maul. Ma hei hu mer elo 3 Folgen, wou absolut keng Action ass. Sou wéi déi 3 Folgen virdrun. Tom, wann ech glift. Move your ass, bitch! Si sinn nach ëmmer dobannen. De Chef de mécht net virun. De Chef mécht net virun, hal du deng Maul! Oh mee Tom, du kanns net mat mer schwätzen hei! Ja komm, du hues do nach bestimmt nach gutt, gutt picknickt, du bass nach gutt drécke gaang oder sou. Ok, mat dir hannert esch zou. Jo, Moment. Ja, hien ass nach net heiënnen, hie leeft scho raus. Wéi, de Jeff sot e wär fäerdeg. Nee, ech hunn e Problem hei. Oh, dat hat mech erëm net gewonnert. Hie kritt seng Box net zou. Ben, du misst mech gesinn, ne? Ech hunn dech gesinn, jo. Okay. Oh, hei läit eng Protect, eng small protector case. Da geet jo och emol mat. An eng Cola. Sou. An do läit nach e Schäissdreck, deen ech och net wëll. Komm Jeff. Hei Tom, lo pack dech, okay? Mee du bass schon éiweg dobanne, gell? Mir wëlle weider. Okay, si fäerdeg. Drénkt net do dobannen, iesst net dobannen. Da féiert eng op, well ech sou laang brauch an hien, oh kommt net erop, ech muss mäin Hutt undoen. Putain. Et ass ëmmer ee Schold drun, he? Jo. Den Topert, deen als leschten oun ass, he? Sou Jongen, mir ginn an d'Hal luussen. Na, géi kucken. Hal fënns näischt. Ben, mir duerchkucken alles. Ah, bannen läit nach esou Beret wéi mäin. A erëm raus. A mir lafe weider bis bei dat éischt, bis bei den éischten, bis bei den Tower mol. Bis bei den HDC. Ech hunn erëm Munitioun fonnt. Fein. Ben? Ben, wéi gesäit aus am Déngens? Oh, roueg. Souwäit ech gesinn. Ass souwisou gutt, wa mer e bëssen Ofstand zu deenen halen. A wéi gesäit, wéi gesäit duerf bei den Haiser aus am Viruert? Uewe bei den Haiser? Ja, net dass do een vu Sniper drop sëtzt. Du mengs uewen an Héichhaiser? Ja, Héichhaiser. Do gesinn ech just säitlech drop, ech gesinn net op Balcon. Ah, okay, merde. Dann hat mer och scho laang héieren. Wéi? Server? Dat do ass ee wou geschriwwen huet. DHK, jo. Villäicht en Admin. Oder et ass een dee wou hei an der Géigend ass. Wisou? Gëtt op Franséisch. Well normalerweis déi do Noriichten nëmmen an am Ëmkrees vun hei sinn. Jo, virdru war et och rout geschriwwen. Yes. Dat kënnt sinn. Jo gutt, wou soll deen do da sinn? Bei eis an der Géigend? Deen ass iergendwou hei um. Dat geet duer wann deen am leschte Gebai um Airfield sëtzt. A mat engem, a mat engem Kolleg schreift, dee wou keen Headset huet. Dat geet genau sou wäit wéi s du een héiers. Jo gutt, mä da muss en och bei mir hei an der Géigend sinn. Ech, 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 ech hunn et gedeelt, ech hunn se ausgepak. Weider, hëpp. Wou sidd dir elo? Ech gesinn iech nämlech net méi. Ma ech sinn direkt virum, virum Déngens, virum. Ah, Déngens, jo. Jo, deen, du weess wat ech mengen. Deen, ATC. Jo, ATC. ACT. ACDC. ACT. ATB. Oh, mee Okay, den éischte geet elo ran, gell? Jo, den zweete kënnt direkt Zweeten an Wëll ech enker Moie soen? Hallo! Ja, ma elo huet der grad mäi Brudder héieren, deen ass grad vun senger, senger Schoul erëmkomm. Schéine Bonjour zréck, he? Genau. Jo, kënnt dir iergendwéi hei zeréckkucken, also virun? Säit wéini? Wat ech. Wat? Ech, ech wosst nach, dass en, Jeff, brauchs den Helm? Jo, wann s de den do leien hues. Hei läit den Helm an et gëtt, hei läit eng nei Fleck, Flecktarn. Ech huelen déi, ech huelen déi, ech fann déi cool. Mee säit wéini? Da, da ginn dach zwee verschidden Hit. Oh, hei läit e gudde, oh, hei läit e gudde Rucksak, Tom. So, da. Ech switchen enke séier de Rucksak, gell? Da ginn dach verschidden Hit. Jo, du kriss der. Da kënnt der dann sou ronderëm kucken hei eng Kéier. Ja, waart, ech gi mol erop op den Tower. Ech kucken nach, wat hei läit. Ech si vir bei der Dier. Hei läit nach e Béchsenöffner, wann een ee brauch. Ech hunn een, ech kéint een. Ketten, lo wäert mer Jo, jo, bei mir och, bei mir och. Do hunn ech wahrscheinlech meng Saachen. Scho rëm? Ja, raus. Ah, Oh, fuck. gi een drop. Ech, oh, ech hoff. Deegelass, an dat um Airfield. Egal, villäicht komme mer do endlech Ech kommen och Action. hei ënneren. Ultra fuck! Ass schon een um Wee fir drop? Nee, ech sinn nach ëmmer drop. Jo, et muss een drop goen, ne? Ja, da géi een drop. Chef? Ech, ech ginn Ech sinn drop. eraus. Ah, okay, bass drop. Ah, lass. Oh, dat do gëtt déck sauer, gell. Okay, mir hu rëm en anere Clan drop, gell. Wow, wat leeft fir am... Mäi Match ass grad ge... Äh! Mäin och, mäin och, mäin och. An deen nächsten och. Bon, ech lafe mol direkt weider hei. Bon, ech muss hei meng M4 nach ophiewen. Jo. Ech misst meng mol an de Grapp kréien, dat wär Okay, net komm, schlecht. direkt erëm an den Tower. Jo. Putain, firwat ass dat elo nei gestart, oder wat? Läit dee fucking Rucksack net méi do, gell? Villäicht war en Admin. Ah, Den Admin ass drop. Steet drop, d'Adminen starten en nei soubal kee Loot méi drop ass, wann een Admin do ass. Hunn ech virdrun och gelies. Wat kritt ech erëm eng giel Ketten? Sobald ein Admin am Start ist, wird der Server stündlich neu gestartet. Ah, okay. Also sinn Admin drop. Da war dee BDSH, dat waren Admins. Oh, hei läit e, oh, oh, hei läit e PU-Scope. Hei läit Oh fuck, Pistol Zombie bei mir. Flashlight. Oh Scheiss. Do gesäit besser aus. So. Hei läit nach een Flecktarn. Wéi gesäit Ja, dat ech stinn aus? dës Kéier. Ech hunn nämlech nach kee, ech hu kee méi. Wéi, du hues kee méi? Ah jo, deen ass jo verk An hei läit ofgekackt. nach en Helm. Jo, Bon, wat Ben, gëss mer Deckung. Ech kann net, ech si grad mat engem Zombie beschäftegt, deen net freckt. Hei ass nach e Flecktarn, he? Jo. Awer anescht getarnt, he? Hei Ma läit. ech kucke mir dat dono eng Kéier un, wann dir fäerdeg sidd. Ech kucke grad op Hei dir. ass eppes fir dech, Ben. Hei ass nach en SKS-Bajonett. Ech brauch kee Bajonett, funktionéiert net. Gesäit awer cool aus. Oh, en 30er Magazin, cool. Ok. Putain, hei ass nach esou en Hutt. Lo kann ech erëm kucken. Wou sidd dir drun? Oh, Jongen, solle mer ons net einfach alleguer esou en Hutt undoen? Nee, dach, lo SKS wierklech. Bajonett. Mécht dat en Ënnerscheed am Moment vum Damage hier, ob een Nee, Helm oder nee, Hutt absolut unhuet? guer net. Ja. Bon, ech huele sécher och en Helm, en Hutt mat. Junge, Junge, Junge. Chef, huel du och en Hutt, äh, Ben, äh, Tom, huel du och en Hutt. Geet et nach? Wéi geet et nach? Da ech si kriddeleg, ech muss mer den Hutt ukucken. Ech hu Moudebewosstsinn. Sou Jungs, ech hunn eng Protector Case voll mat Iessen, he. So, ma komm, da muss mer eropper kommen, Tom. Jo, jo, mee ech wollt op d'Dier kucken. Ma waart, ech kommen Jo, erop op lass d'Dier en op kucken. d'Dier, da kënnt een erop. Ech kommen op d'Dier kucken. Ah, hei ass SKS-Munitioun, Ben. Bréng mat. Sou, gi Ech du erop. och Ech, nach, ech hunn d'Dier am Bléck, ass gutt, kanns Ben, ech hunn och nach 3 Zwanzeger. D'läit Jo, uewen um bréng mat. Regal. Wou um Regal uewen? Ups. Do leien iwwerall, do leien där Flecktarn-Hitt. Ah, hei uewen, jo. Mee dat passt lo am Fong net méi zu mengem Outfit. Pistol Flashlight. An M4 Buttstock. Dir braucht scho rem ze laang. Firwat? Wann ee kënnt ass dach grad esou gutt. Sou Ben, ech Net wou? hunn Muni d'Waff fir d'Saach fir dech op d'Waff he. Hei hannen um Regal. Do hannen, do, dat do Regal, jo. Uewendrop, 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 uewendrop. Den Hutt do? Jo, den Hutt do, genau. Brauch bis dei fir de Ben. Do ass den däitschen Tarn, mengen ech. De Flecktarn, ech menge jo. De Flecktarn, dat ass däitsch, jo. Mee da muss ech awer och nach kucken fir Kleedung a besserer Faarf ze fannen. Muss jo och moudesch beienee passen. Okay. Hues du lo gedo, Tom? Ben, ech hunn e PU-Scope fir dech, mee ech weess Nee, net, ob ech hunn en um Grapp. en wierklech stinkt. Ech hunn e PU-Scope fir dech. Ja. Ech hunn SKS 20 Schoss fir dech. Ech weess net, ob. Jo, ech hunn och nach eng Kéier. Hunn ech net verstan wat s du zweet gesot hues. Ma ech hunn e PU-Scope fir dech, en ass Ja, awer wat bad ass mat deem? damaged. Vergiess, da kanns du ewechgeheien. Vergiess Ja, et, fest. brauch ech Ok, net. mir gi ronderëm, ronderëm hei. Ech hunn awer nach 6 Munitioun fir dech fir d'SKS. Ja, dat sees de lo fir 10. Ech hunn awer nach 6 Munitioun fir Chef, lo d'SKS. hal deng Maul a komm mat, Jill. Sinn hannert der, du Penner. Mee ech mengen Tom ass nach net do. Nee, wou sidd dir elo hin? Lénks oder riets eraus? Hanne raus, hannen hin, hannen hin. Han, hin an Du leefs op der Mauer richteg. duerch. Komm hei, ech sinn hei bei der Ja, Mauer. okay. So, lo hu mer Okay, een mee ech Hangar. muss elo norécken, ne? Ma réck du mol no. Mir mussen oppassen, dass kee vun hannen ons an de Réck fält. Ech kucken ëmmer erëm no hannen. So, ech lafen an den éischten Hangar, Jongen. Direkt eran. Oh Tom, brauchs kee Sak fir de Kapp? Ne, e Burlapsack. Da ass deen. Ech huelen e mat. Hei, hei läit, kuck, hei läit scho rëm esou e Magazin fir déi Sportster. Awer esou en 30 Schoss ronnt Magazin, gell? Hei leien e puer Desert Storm Stiwwelen, hei läit eng Waasserfläsch, déi fëllen ech direkt mol ëm. Ule war scho bal ze wäit gelaf. Hei leien nach e puer Schong, hei läit. Jo, déi do hunn ech och schonn iergendwou gehat. 4 Munitioun. Oh, hei läit eng Fläsch Waasser, ass déi voll? 0%. Oh nee. Do gëtt et net. Hei läit nach enker 10 Schoss Schau en Zombie. Boah, ech muss eppes aschgeien hei. Wéivill Munitioun hutt Dir? Soss gëss de mir der e bëssen. Ah, ech hu genuch Munitioun, mee ech ginn der déi iergendwou, wou et méi sécher ass. Yeah, D'M okay. 16 kanns du och nach eng Kéier Munitioun, fir d'M 16 kanns du och Munitioun, d'M 4 kanns du och Munitioun ginn. Sou ass et. Sou, waart, ech muss hei nach eidel maachen, empty. Ah, meng Note muss ech awer mathuelen, mäi Paper. Do steet jo drop, eng Iwwerraschung fir deejéinegen, dee vu mech iwwerfält. Ja, ja, ja. Okay, an nächsten Hangar. Ben, du hues nach mal alles am Bléck, he? Ech sinn nach ëmmer um Positiounswiessel. Ah, okay, gutt. Well ech hunn hei keng anstänneg Positioun, wou ech mech ka verstoppen. Hei läit en M4 Buttstock, e Pristine MP, deen huelen ech mer. Ech brauch just iergendwann eng besser Carry Handle. Hier ass nach M4 Munitioun wann een es brauch. Am beschten hues ech ah grad do wou ah nee Carry Handle dat ass däi Viséier nee? Ja. Tom du brauchs nach Munitioun nee? Ja ja ech kommen. Ok du pass op do kënnt Zombie. Kënnt Zombie am Hangar. Ze schéissen oder wat? Da. Wow. Wat sa fäerdeg? Hei hannen läit nach Munitioun, Jungs, he? 40 Munitioun. Ja, ech kommen. 4. Hannen am Eck. Ah merde, jo hei, ech hunn hei, wann ee wëll, ech hunn en en MP, en M4 Handguard. Wann ee wëll, wëll ee léiwer eng mat enger Täsche Loot drun, well ech brauch den am Fong geholl net. Ech hunn en M4 Handguard RIS. Ah dach, waart, mat der Täsche Loot ass déck gutt, wann ech, dach stëmmt, nee ass gutt. Wou ass déi Muni? Come on, Zombie, Mann. Ah hei, okay. Dir sidd am zweeten Hangar, gell? Ja. Bitte, firwat, firwat leeft hei keng? Ech verstinn et net, gell? Keng Ahnung. An si sou vill Leit drop. Se wäerte wierklech sécher iergendwou eng Party maachen. Sou Bear Grylls, deen ass erëm bestëmmt am gaangen Hues oder ze friessen oder Schleek. Jeff, Schleeken am wéi Bësch. bass du dann am gaangen? De, den Tom. Bass fäerdeg? Jo, jo. Ah, lass. Do vir ass alles fräi. Den zweete Wing gesäit och propper aus. Ma ech schläich mech mol do ronderëm an ech kucken enker zur Säit eran. Ech muss enker hannendru kucken, ob do alles gutt ass. Ass nach iwwer. Problem ass, an de Beem gesäich een net esou immens gutt. Ah, der kënnt vu wäitem en Zombie gelaf. Ech gesinn, ech gesinn. Sidd dir niewent dem Haus? Äh. Hä? Ja, ja, ja. Okay, ass Kënnt gutt. nach en D'Bann ass, zweeten Zombie bei iech gelaf. d'Bann ass propper. Wou ass deen zweeten? Kënnt elo iwwer d'Field. Ah, ech gesinn, ja. Okay. Sou, heiteres Zielschiessen, Jongen, ne? Tom, stees du lénks vun der. Ja, ja, ja. Ass down. Oh, oh, oh! Wat ass? Jongen, dir schéisst mech hei bal of. Ech hup den Zombie Hä? geschoss. Ech hu guer net Kugele geschoss. fal, Kugele schloe bei mir an. Krass. Oh jo, muss grad Okay. oppassen, ne? Gutt ze wëssen. Sou, Jongen. Ah ja, ran, ne? Deck, deck mer d'Säiten. Wéi ëmmer, ech gi rop, dir kuckt déi aner zwee Räim. Gitt ran, komm, ran, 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 ran. Zoumaan hannen. Okay, sou, ech sinn zu Ja, weis mir déi schäiss Dier un. Sou, ass gutt. Awer bleift ëmmer gebéckt, gell, well vun hanne kann ee schéi propper duerch d'Fënschter schiessen. Ben, hues du Ja. sou e getarnten Hutt? Ech hunn e schwaarzen Cowboyhutt. Majo, du kriss lo getarnten Hutt, den hu mer alleguer een. Mee du kriss verschidden Tarnungen, gell? Ech hunn zum Beispill Flecktarn, hei ass nach en DPM. Is déi Muni mam Bär drop, wat ass dat? Dat ass S Castle, déi den Ben mat. Jo wat ech hunn, déi mat ech hunn där. Boah, hei uewe läit eng, hei uewe läit eng FNX, wann een eng brauch. Ech gleewen zwar kaum. Hei läit nach eng, hei läit nach Munitioun fir eng 3, 357er fir d'Magnum. Ech hunn nach 3 Këschte voll fir d'Magnum, Al. Jo, ech hunn, ech hu keng Magnum vun dohier. Ech hunn 3 Këschten, e Speedloader dran an nach e Speedloader op der Säit, also. Hei uewen ass nix méi. Kënnen ons erëm wech maachen. Gi mer an d'Kasären. Jo, weider. Ok Ben, maach dech prett, mir komme riwwer. Jo, ech gesinn iwwer d'Feld, do deet sech näischt. Mir lafen eran duerch d'Gehecks. Jo, ech sinn hannert der. Mir hunn 3 Kasären, jiddereen iwwerhëlt eng, ok? Jo, wann den Ben, wann de Ben gutt gesäit op eis. Ech huelen Ech déi, gesinn e guer net op iech. ech huelen déi Richtung Duerf. Jeff an Tom, dir huelt déi aner zwou. Mengs du, et wier sou eng gutt Iddi, wa mer eis do opdeelen? Jo, dach. Da geet méi séier. Jo, ass mir egal, jo. Ok, ma ech huelen déi hei hannen dann. Gesäit een den Zombie? Ech hunn den Zombie héieren, jo. Jo. Awer gesinn maan ech net. Als éischt iwwerpréiwen, ob d'Dieren alleguer zou sinn. Mee sinn se alleguer zou, ech hunn se gesinn. Alles zou hei. Ben, brauchs du. Eis och zou, ech maan d'Dier viraus zou. Hues de sou en Hutt fir de Ben, Tom? Jo, jo, ech hunn dobäi, ech hunn dobäi. Ah, ech hunn haut nämlech och een hei fonnt. Wéi, wéi, wéi een ass et? Dee selwechten, wéi s du heescht? Flecktarn? Da waart, ech kucken. Ech mengen Flecktarn, jo. Well esou verschidden Nimm hei. Fleck, Flecktran. Flecktran? Jo, Flecktran steet bei mir. Wierklech? Déi hu mer mat, komm. Nee, ech hunn ee fir dech, Ben. Ech hunn ee Nee, en huet een, en huet een. Na bloen Helm. Un, UN. Hallo, pss, frag kee Schwäin. Komm, huel do wichteg Saachen an da gi mer. Da Ben, bass nervös? Mee ech wëll Leit iergendwou gesinn, hei ass keen. Mee et ass kee Schwäin do, och wa mer net anescht hi ginn. Buck, wat ass scho méi Bucks 10 Rounds? Ah, dat sinn Pumpgun-Munitioun. Jo. Ok, dat brauch keen Mënsch. Wann een e Viséier fënnt, tja, fei wann ech der keen kréien. Jo, ech hunn nach elo näischt hei fonnt, hei ass alles clear. Ah, ma esou, da maache mer dat Ganzt e bëssen, dass et beienee passt. An eng Magnum läit och nach hei. Jo, mir kënnen awer ons och elo ausloggen an op en anere Server goen, mol kucken fir e bëssen Action ze fannen. Sinn déi Militärboots eppes? Jo, huel déi, déi si besser wéi déi. Oder hei ass Pristine Red Punk Boots, ah zeig si gäil aus. So, ech weess net wou du wous du bass Tom, mee ech ginn alt hannen op Sou, ech si fäerdeg. Jo, ech neem mech och. Jo, ech komme raus, ech kommen aus menger Treffen ons alle bei der Mauer, dann treffen mer ons beim Ben. I'm dying of dehydration, gell? Mee da kommt, mir ginn op bei de Buer. Jo, well bei mir geet schon, fänkt mat, fänkt schon u mat gro, gell? Ben, komm laanscht d'Mauer, laanscht, da kënns de bis bei eis. Ech kann der och eng, eng Fläsch ginn, ech hunn nach eng, mee du muss mer Well just et geet erëmginn. net méi duer, ech muss wierklech e Brunnen hunn, wou ech vill ka saufen, well. Mee ech hunn eng ganz Fläsch, eng ganz, Jo, eng dat geet net duer, Canteen. dat geet net duer, dat geet net duer, dat geet net duer. Ben, Ech hunn kënns 3, du? zwou ganz Fläsche gesoff virdrun. Ech sinn ënnerwee. De Ben kënnt. Sou, gi mer ons e Krunn sichen a maache mer déi heite Folg och mol erëm Oh, fäerdeg. komm ech elo net hei duerch, putain. Ech menge mir ginn, jo bon, mir kënnen direkt e Krunn siche goen. Wou ass hei scho méi de Krunn? Ah, hei kënnt en, nee? Jo, hei kënnt en. Ok, lass. Ok, a lass. Weess ee wou de Krunn ass? Lass, jo. Gutt Fro. Se leeft einfach mol. Ah, ech weess dach, ech weess wou et ass. Mee en ass relativ no bei der Strooss, he. Egal, ech muss eppes ze drénken hunn, ech gi Ja, ech freck. zwar och, I really need to drink. Mäin ass rout, Mann, dat ass, Oh, dat mäin blénkt ass, rout. mäin ass brong. Et kënnt Zombie gelaf. Mat zwar Egal, fäerdeg. egal. Jetzt ass ze wäit ewech. En ass iergendwou hannert dem gréngen Haus elo. Hei kënnt och nach een. Wow. Ween, ween Haus ass et dat rout hei, nee? Yes. Een Haus wat virdru steet. Een Haus, wou dat ass eng gutt, gutt E Dinge, gell? bësse weider, e bësse weider laanscht d'Strooss. Ah, ech hunn e fonnt, ech hunn e fonnt. Jo, du frecks elo bei Dehydration, du kriss elo ze saufen, du kriss elo ze saufen, esou vill wéi s gären häss. Ma ech geselle mech mol direkt bei dech. Jo. Ech passen da mat op. Zombie? Wou? Waart ech huelen. Nee, et zerleeft schnell. Da jee. Ah, Respekt. Diskret. Ja. So, ech ging so, mir klettern so an den Haus und dann Oder war? iessen mer mol genuch. Ja, als éischt passt dir mol op an dann drénke mir zwee. Ja. Ja, bei sowieso. Der Ech huele meng Egoist. Fläsch no, no, gell. Dann iessen mer, da kucke mer fir en anere Server ze fannen, gell, well dat heiten, dat geet Gëtt mol nach e een bëssen. vun Zombie. Ech halen et am Bléck hei. Ma hei ass mol keen, ne? Ech hat zwar een héieren. Ech fëlle meng Fläsch nach an engems op. Dum, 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 dum. Also mir wäerten elo hei d'Folg beenden an da gesitt der ons, ech weess net, villäicht si mer erëm wou anescht bei der nächster Folg, do sinn ech mer net sécher. Wou drénkt deen Op jidde Idiot? Fall probéiere mer elo mol endlech mol e bëssen, keng Ahnung, iergendwou mol e bëssen Action ze filmen, well et fänkt un e bëssen latzeg ze ginn. Ech soen Äech mol Merci fir d'Nokucken, och wann et net esou interessant ass, war et awer cool ze féier e bëssen sou taktesch virzegoen. Bis déi nächst Kéier, Merci fir d'Nokucken. Ciao.